Mając 10 lat, zostałem zesłany na Sybir. 6 lat ciężko pracowałem na Sybirze. Wróciłem do Polski ze świadectwem 3. klasy szkoły podstawowej, mając 17 lat. Po 4 latach zdobyłem maturę i chcę się uczyć. Jeżeli władza ludowa uważa, że jestem czegoś winien, to proszę mnie zesłać jeszcze na 6 lat, ale jak wrócę, to proszę pozwolić mi się uczyć. Ponieważ brakowało mi w stepie lasu, brakowało mi koni, już tu w Polsce, to zechciało mi się być leśniczym. Chociaż chciałem pójść na Politechnikę, ale nie wierzyłem, że zdam egzamin. No to wysyłam dokumenty do Warszawy. Dowiedziałem się, że jest takie SGGW, jest Wydział Leśny. Ale papiery przesłałem, ale jeszcze trzeba było dodatkowo w komisji rekrutacyjnej jakieś dodatkowe dokumenty złożyć, więc przyjechałem, pamiętam, w sobotę, poszedłem na SGGW, tam były stoliki, taki wydział, leśny, ogrodniczy, rolny i zootechniczny i tak dalej. A przy stoliku Wydział Leśny nie ma nikogo. Ale jest taki Wydział Leśny, Oddział Technologii Drewna. Więc i tamten kolega, studenci obsługiwali, a kolega co szuka? Ja mówię, no chciałem się zapisać na Wydział Leśny, ale nikogo nie ma. To przyjdźcie w poniedziałek, oni będą. No tak, ale my mamy z bratem płynąć na spływ kajakowy Drawą i Brudną. Wieczorem mamy się spotykać na dworcu. No to nie mogę czekać. No to podchodzę i patrzę, wykaz przedmiotów na Wydziale Technologii Drewna, Wydziału Leśnego, znaczy Oddział Technologii Drewna, a tam są przedmioty politechniczne, jest matematyka, jest fizyka. No to ja się zapisuję. Zostałem zapisany na Wydział Technologii Drewna. I wiedziałem, kiedy będą egzaminy wstępne i przyjechałem do Warszawy dowiedzieć się, jak to będzie wyglądało, z geografią się zapoznać, tego budynku. No i podchodzę, w holu są listy dopuszczonych do egzaminu wstępnego i listy niedopuszczonych do egzaminu wstępnego. Ja siebie znajduję na liście niedopuszczonego do egzaminu wstępnego. No i załamany stoję, no i co robić? Ale podchodzi kolega Kazik, właśnie ten, który w tych Puławach się zatrzymał z rodziną, już po 1 roku, mówi, Lolek, coś taki zmartwiam. Ja mówię, spójrz, jestem na liście niedopuszczonych. Oj, niedobrze. Ale zaraz, ja pójdę do komisji rekrutacyjnej i dowiem się, o co chodzi. Przychodzi i mówi, słuchaj, komisja opiniująca maturzystów w komitecie miejskim partii w Lublinie wystawiła ci negatywną opinię. No, załamany. Wracam do Puław. No i co robić? Rodzina mówi, jedź do Lublina i dowiedz się, o co chodzi. Do tego komitetu. No i przychodzę do tego komitetu, facet. Słucham, towarzyszu. Ja w ogóle nie byłem partyjny. Słucham, towarzyszu. No i nazywam się tak i tak, no i znalazłem się na liście niedopuszczonych do studiów. A no tak, nie musicie studiować. Ja mówię, ale czy jest jakaś możliwość odwołania czy coś? Decyzja komisyjna, nie ma odwołania. Wyszedłem stamtąd i co? Zrozpaczony wracam do Puław, narada. I tak się złożyło, że ówczesny prezydent Rzeczpospolitej Ludowej i pierwszy sekretarz partii, Bierut, pochodził z okolic Puław. Pomogła rodzina napisać takie podanie. Mówi, jedź do Bieruta.
do prezydenta, pierwszego sekretarza. Przyjeżdżam do Warszawy, idę Alejami Ujazdowskimi. Wtedy w Alejach Ujazdowskich był komitet centralny. Wchodzę do środka, przebrać nikt mnie nie sprawdzał. Jakiś mężczyzna podchodzi. Słucham towarzyszu, o co chodzi? Ja mówię, no nie zostałem dopuszczony do studiów i chciałem się zwrócić do prezydenta Bieruta. A on mówi, tak spojrzał na mnie. Towarzysz Bierut nie ma czasu, ale idźcie tam do tej budki, wykręćcie numer, pamiętam 24, tam się ktoś zgłosi i powiecie, o co wam chodzi. No i tak. Zgłasza jakaś pani, z głosu wynika, że nie pierwszej młodości. Słucham towarzyszu. No więc ja nawijam, że nie zostałem dopuszczony. No tak. No i tak. No i proszę o interwencję, żeby dopuszczonym był. No tak. No i rozmowa się kończy. I tutaj chyba, nie wiem, Duch Święty mnie oświecił. Mówię, proszę panią, proszę mnie wysłuchać. Jeszcze tylko proszę o wysłuchanie. I dosłownie tak mówię. Mając 10 lat, zostałem zesłany na Sybir. 6 lat ciężko pracowałem na Sybirze. Wróciłem do Polski ze świadectwem 3. klasy szkoły podstawowej, mając 17 lat. Wziąłem się do nauki i po 4 latach zdobyłem maturę. I chcę się uczyć. Ale jeszcze jedną mam prośbę. Jeżeli władza ludowa uważa, że jestem czegoś winien, to proszę mnie zesłać jeszcze na 6 lat, ale jak wrócę, to proszę pozwolić mi się uczyć. I ona wtedy zaczęła ciepło ze mną rozmawiać. A jak to było? A gdzie to było? A gdzie się uczyli? Gdzie tak szybko? A to zajmiemy się waszą sprawą. Wracam do Puław. Znów jest narada. Zrelacjonowałem tę przygodę swoją, niesamowitą. I chyba ojciec mówi, jedź jeszcze raz do tego komitetu, do Lublina i dowiedz się, czy coś się zmieniło. No więc jadę. Wchodzę do tego gabinetu, a ten sam facet wstaje z biurka, pokazuje mi jakąś kartkę. Towarzyszu, wysłaliśmy mi sprostowanie, bo zaszło nieporozumienie. I ta pani to była sekretarz partii do spraw szkolnictwa i kultury. Ona spowodowała wysłanie takiego sprostowania. Zmieniona została decyzja, opinia, ale żeby być przekonanym, jedź na SGGW. Jeszcze przekonaj się, czy rzeczywiście, bo jeszcze jest tydzień do egzaminu wstępnego. No, przyjeżdżam i w tym samym holu na liście niedopuszczonych jestem wykreślony i dopisany ręcznie do listy dopuszczony. I podchodzi do mnie jakiś pan, potem się okazało, że pełnomocnik do spraw rekrutacji z Ministerstwa Szkolnictwa Wyższego. I kolega tak się przygląda tej liście. A jak się nazywacie? Jeglier. Dostaniecie się na pewno. Zostałem protegowany. Niesamowite. Kończą się studia inżynierskie, są egzaminy końcowe i ja się znów z kilkoma kolegami znalazłem na liście niedopuszczonych do dyplomu. Idę do sekretariatu, była taka fantastyczna pani, taka opiekuńcza wobec studentów, sekretarka. Pytam się, no co mam robić? Ona mówi, znaczy odwołać się gdzieś coś? A ona mówi, pani Longinie, proszę przyjąć,
że to tak było, bo dostaliście negatywną ocenę ze studium wojskowego. Wtedy już było pierwsze studium wojskowe, z którego zdawało się egzamin. I dowódca z tego studium wziął nasze teczki, życiorysy i odkładał na bok. I mimo, że na obozie przed egzaminem inżynierskim byliśmy na obozie wojskowym i tam zdawaliśmy egzaminy, tam zdaliśmy egzaminy, to tutaj nas 12 nie dopuścił do dyplomu. No to co mamy robić, Pani Janeczko? A my, proszę złożyć podanie do ministra szkolnictwa wyższego z prośbą o dopuszczenie do egzaminu poprawkowego ze studium wojskowego. Spójrzcie głowę, to jest jedyne wyjście. I wtedy dyrektorem Departamentu Studiów Wojskowych był pułkownik, taki przedwojenny jeszcze. I dopuścił nas do egzaminu poprawkowego. I ten egzamin odbywał się na terenie uniwersytetu, bo z innych uczelni też tacy byli, którzy nie zdali studium wojskowego. A ponieważ z naszej uczelni było najwięcej takich niedopuszczonych, ponad 40, to ten pułkownik osobiście nas egzaminował. A jak dowiedzieliśmy, że jesteśmy dopuszczeni, ja mieszkałem wtedy na strychu u takiego ogrodnika na Rakowcu, za pół litra u laboranta studium wojskowego wypożyczyliśmy broń i na tym strychu myśmy ćwiczyli i uczyliśmy wszystkich tych głupot, instrukcji. Wkuwaliśmy, no i wstąpiliśmy do tego egzaminu. Pułkownik pyta, w porządku. Pyta, w porządku. Na końcu jeden z naszych kolegów był taki wybijający się ze studium wojskowego. On miał takie przywódcze cechy. Mówi, kolego, wy będziecie dowódcą pododdziału. Spójrzcie na okno. Spod Akademii Sztuk Pięknych naciera nieprzyjaciel. Dajcie rozkaz. A on, pododdział, padli. No, padliśmy. I on za telefon i dzwoni na uczelnię. Łączy się z dowódcą. Jego nie było, był taki major, frontowiec, taki prostak. Podjął telefon, zrugał tego majora. To jakich orłów wy macie, jeżeli takich nie dopuściliście, jeżeli takich obleliście? No i kiedy już koleżanki i koledzy chodzą z dyplomami w kieszeni, my przystępujemy do egzaminu po tym studium wojskowym. Takie były koleje.